Nalitum arta 18 plus lama la penalitum na anta Aadhaar card avelang ma jong se avelang pulotang te nalitum prabjin pen piniang bong manalitum Aadhaar card semar egon jong si piniang bong jong se nalitum semar me pulotang te matela chiklo jonang bong jong se semar me pulte nalitum muafi ka apply ba muafi ka semar la bangke nalitum a process akiding claim nang uji la pen Aadhaar card sitame longji ma long lema la bangke puthekte Assam government ahin pe non het jong la so Aadhaar update aputhak kimi kiwando la so aputhak se non angton pen detail salam la so video long nali tum hanan khan pechini ponikpo nali tum la so YouTube channel la anda subscribe gelang bole subscribe igon la video nali tum share ponigon tane non pathiek pen la Aadhaar card update aputhak le non pathiek pen lang polonang la pen chethan polonang tane non het jong Assam government ahin pen kapik lang pon Aadhaar card update la so puthak le chethan polona lapen nalitum la so a video la bangke kiching pen kijut an kelang nang ji kinang sotlo athema Aadhaar card avelang pulote nalitum prabjin pen non amad nalitum apply nang po kali pulote mo aprang ke copy pia process se ki claim nang jima la so puthak ni nalitum pan non nang than pechini ponik po Number 1 on nalitum da ke top pon theklong ji Aadhaar insurance is so for adults 18 plus from October 1 2025 except for SC, ST and T gardens communities. Kasi Aadhaar card labang ke non October 1 pelote 18 plus jong se arta jong se 18 plus lo pelote alang litum Aadhaar card dagbang ke semalong lelo pusi pangdak pon lo lapen SC, ST atum han bang ke dak accept pon lang pusi Assam government hin pen pechini pon lo lapen number 2 labang ke lason lo final 1 month window adults non SC, ST, T garden must apply by September 2025 after that no new enrollments la sinom la chiklo ejon la September chiklo ejon la bangke jong se adults atum do la taki ong atum jong se Aadhaar card semar melang polte alang litum pan la chiklo ejon la bangke apor people lo ki people la bangke non SC, ST atum phansi ki people lo la chiklo ejon angbong alang litum jong se Aadhaar card semar melang polte la chiklo ejon angbong se alang litum bangke semar nang pon la schedule caste la pen schedule tribe atum la bangke la pen October 1 pelote alang litum handak ke apply a funds tami a chance bangke pipon pelo na sidang number 3 long da ke tok pondo na litum theklong ji lapen SC, ST, T gardens adults get 1 year extension to apply until September October 2026 lapen schedule caste schedule tribe T gardens tumpan an bangke ningkan si andak apor pipon lang ningkan si apor ki pipon ji la bangke la non September achi klopen mo 2026 aningkan October ba September achi kloan si last delo la song bong jong si komani adults mate arta ki ong atum jong si Aadhaar card semar melang pulote alang litum phan pasemar ji apor la ningkan si angbong alang litum phan pipon lo lapen number 4 along puthot ki tok pondo post September 2025 Aadhaar insurance to adult with the only happen in the rarest of rare cases requiring approval by the deputy commissioner. Lasinon la post also September 2025 la jong se non SC non ST atum jong se la chiklong bong jong se chiklong zonang bong jong se alang litum semar mi pulote la bangke rarest of rare la bang sokes dam igji po la pen penan dak a process bang claim nang po la Aadhaar ka semar ji aphan la pen DC along dam si odak DC hin ben si approve unchot po la pen la son thakta normally la Aadhaar center kangpu tum doigo alang litum lahai bangke alang litum approve un la pen alang litum la bangke apply un elo edel la phan bangke arta ki ong atum phan bangke la pen number 5 lo nalitum theklong ji DC will issue Aadhaar only after verification by special branch for foreigners lapen tribunal and district police lapen jong se la 2026 aningkanan ta SC non ST non madunon jong se Aadhaar card selam lel pulotang te arta ki ong atum selam lelang pulote hola sohot bangke la bangke penaandak special branch lapen forensics la a process bang claim nang opo police verification nang po lapen
along dam nang pikpol so proses mate Aadhaar ka apply ji aphan aprang son Aadhaar center long dam ben documents pipen Aadhaar selam fit bangke long lelo lapen non lapen hola sot bangke la Aadhaar center ke do ana tum stame lai Aadhaar bangke apply long lelo la bangke hoda DCNC apply un chotpo mate DCC Aadhaar card la bangke hoda pen ka issue dun nang poputa la dak tok pon lo la penali tum matha tai je osomar tum han bangke la bangke lahaya proses bangklem na nelo osomar tum han bangke ningkan hini ke thom osomar tum la bangke morning sino la bangke apply longpo stame la arta ki ong tum bang 18 jong se plus lo pulte la bangke la non la 2026 aning kan jong se apply dun de pulotang te ma semar dun de pulotang te mola adet jong se par lo pulte la hai la Aadhaar ka apply ji aphan joy ki kilo nan a process claim that pensi Aadhaar bangke long ponik po la si prabjin pen Aadhaar semar melang polte nali tum prabjin pen la arta kiong atum bangke 18 jong se plus lo polotang te prabjin pen semar porikon la non inkan isi nali tum la bangke apor bang long pi poniklo Assam government hin pen atema la kopi posi la son non padopon kok ma polotang te la bangke pinaan la Bangladeshi atum Assam long wang pen dak document semar pen Indiana documents dak semar po la pen dak do po dak sai tiki po dak longle kinami a chance alang litum endun po jola son of aposi Assam government na hin pen la so update bangki paklang pon nang koklo jola lo la si o somara tuman bangke la bangke thang objection ave la bangke selamun jongsi 18 ani arta jongsi 18 pleng hodanda semar medat la penon bangke 18 plus lo pulotang te muafi la bangke Aadhaar card ka semar ji pulotang te penang anda a process claim that pensi Aadhaar card bangke long ponik po mate issue ponik po se prabjin penon commandment se Aadhaar card ki dol tang ma ave ma la arta ki ong tum abang so comment box long than pachini gon la pen documents jong sinali tum Aadhaar selami aphan other documents ta ave pin pulotang te nili fanang konte ikon nili nali tum fan nang bor EP po je documents kapolong ji fan bangke stame la bangke only karbi akhai fan si nili la bang so offer la bangke ki pi ponchodlo sinali tum jong si Aadhaar semar melang pulte prabjin ben semar ikon nali tum arta jong si 18 complete lo pulotang te la pen alang le Assam government hin pen la SC ST tum han bang dak ningkan SC an apor people la pen SC non SC mate non ST tum han bangke la September a chiklo anchot si apor bange pi poniglo la se prabjin venali tum apply go la pen video nali tum share ponigon kar benglong rasta me apply nang la pen pachinik nang la pen non ake hai Himanto Biswa Sharma hin pen kaning je pon alam the la tanali tum arju ponigon 18 বছৰৰ ওপৰত কোনো নাগৰিকে অসমত আধাৰ কাৰ্ড নাপাব যিসকলে ইতিমধ্যে আধাৰ কাৰ্ড লোৱা নাই সেপ্টেম্বৰ মাহত তেওঁলোকে আবেদন কৰক আমি এমাহৰ কাৰণে উইন্ডো এটা খোলা ৰাখিম দ্বিতীয়তে এসটি এসসি আৰু টি গাৰ্ডেনৰ কাৰণে এই উইন্ডোটো এবছৰৰ কাৰণে খোলা থাকিব আৰু ইয়াৰ পিছতো সময়সীমা পাৰ হৈ যোৱাৰ পিছতো যদি ৰেয়াৰেষ্ট অফ দা ৰেয়াৰ কেছত কোনোবা মানুহে আবেদন কৰে এসডিসি বা সাৰ্কুল অফিচাৰে দিব নোৱাৰিব অকল ডিসিয়ে দিব পাৰিব ডিসিয়ে দিয়াৰ আগতে এসবি ৰিপৰ্ট ফৰেনাৰ্ছ ট্ৰিব্যুনেল ৰিপৰ্ট গোটেইখিনি সংগ্ৰহ কৰিহে ডিসিয়ে দিব পাৰিব আৰু আমাৰ আধাৰ সেচুৰেশন ইজ 103% তাৰ মানে এনেকুৱা মানুহ কোনো বাদ পৰি যোৱা নাই 18 বছৰৰ ওপৰত যোনে আধাৰ নলোৱাকৈ আছে এক্সেপ্ট এসটি এসসি আৰু টি গাৰ্ডেন বাকি সকলোৱে আধাৰ লৈছে চতুৰ্থতে যি ধৰণে আমি বাংলাদেশী নাগৰিকক আবদ্ধ কৰিছো 100% আমি যেহেতু কৰিব পাৰিছো বুলি ভবা নাই গতিকে এই ক্ষেত্ৰত যিকোনো মানুহে নাগৰিকত্ব যাতে আধাৰৰ জৰিয়তে ল'ব নোৱাৰে দিস ডিসিশন উইল এক্ট এজ এ বিগ ডিটাৰেন্ট অসমত আধাৰ সেচুৰেশন 102% মানুহে অলৰেডি লৈ লৈছে অসমৰ জনসংখ্যাতকৈ 2% বেছি মানুহে আধাৰ লৈছে গতিকে এতিয়া আমি আধাৰ কাক দিব লাগিব নতুনকৈ জন্ম হোৱা সন্তানক
আৰু মেট্ৰিক পৰীক্ষালৈকে আজি যদি মই জন্ম হৈছোঁ মই হয়তো কিবা কাৰণত আজিয়ে লোৱা নাই কালি লোৱা নাই কিন্তু 18 বছৰলৈকেতো আধাৰখন নোলোৱাকৈ থকাৰ কোনো কথা হ'ব নোৱাৰে গতিকে কোনোবা এডাল পপুলেশ্যনে যদি অসমত আধাৰ ল'ব যত্ন কৰে তেওঁ স্পষ্টভাৱে নতুনকৈ অহা মানুহে হ'ব লাগিব সেইকাৰণে আমি অসমত এন্ট্ৰিটো আমি আধাৰ উই আৰ ৰেষ্ট্ৰিক্টিং 18 বছৰৰ তলৰ সকলোৱে পাব কাৰণ আজি মোৰ ঘৰত যদি বাচ্চা এটা জন্ম হয় তাকতো আধাৰ দিব লাগিব আৰু ৰেয়াৰেষ্ট অফ দা ৰেয়াৰ কেছ ধৰি ললো মোৰ 19 বছৰ হৈছে মই IIT গুৱাহাটীৰ হোষ্টেলত পঢ়ো মোৰ ঘৰ কৰ্ণাটকত মই কৰ্ণাটকত আধাৰ ল'ব খোজা নাই অসমত ল'ব খুজিছো তেতিয়া অকল ডিচিএহে দিব পাৰিব অফিসে দিব নোৱাৰে আধাৰ কেন্দ্ৰত দিব নোৱাৰে ডিচিএ কৰ্ণাটকত খুদিব যে ইজন বাসিন্দা হয় নে নহয় গুটেই ইনকুৱাৰী কৰাৰ পিছত ডিচিএহে দিব পাৰিব irrespective of religion ইয়াত হিন্দু মুছলিম সবৰ কাৰণে খালি ST SC আৰু টি গাৰ্ডেনত আধাৰ পেনেট্ৰেশ্যন ইজ 96% তাৰমানে 4% মানুহে তাত আধাৰ ল'ব বাকি আছে সেইকাৰণে ST SC and টি গাৰ্ডেনৰ ক্ষেত্ৰত we are giving 1 year of exemption আৰু সেকেন্ড আমাৰো যদি কোনোবা মানুহে আধাৰ লোৱা নাই তেওঁলোকৰ কাৰণেও আমি 1 মাহ সময় দিছো Lasinali tum thek ponlong ikwa kai Hemanto Biswas Sarma kaning je panalam the lasi dumi thakme kadukavita nilhin pen cardom